La rendición de cuentas es un espacio de diálogo, transparencia y participación ciudadana. Te invitamos a conocer la gestión, los avances y los resultados alcanzados por la EPS indígena Anas Wayuu durante la vigencia 2025. Tu participación es importante para seguir construyendo de manera conjunta el fortalecimiento de la atención en salud. Te esperamos el 2 de julio a las 8 de la mañana en el auditorio de la EPS sede Maicao. Infórmate y participa. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü aküjaakat süchiki tü a'yatawaakat, eesü wane yootoo, lotsü, pansaa sukuaippa napüla na wayuukana napüshua'ale. Weenajirüin jiakanairua jüpüla jiyaawatüinjatüin saa'u tü shi'yataainkat tü EPSIkat Anas Wayuu so'u juyakat 2025. Eeshii süpüla eeinjanain jia süpüla jütüjaainjatüin saa'u jukumajiraainjatüin sukuaippa jüpüshua'ale tü kasa anasü anainjatkat atüma tü a'yatawaakat. Wa'atapajüin jia pia 2 nükalia kashikai julio, las 8 watta'a maat sünainmüin kale'u, sulu'u tü outkajaaleekat sulu'u tü EPSIkat Maiko'u. Kee'ireerü paa'in jürütkaapa sulu'umüin tü EPSIkat, eere jiakana wayakana achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa anajüna aa'uchi waya sütüma tü anajütkat saa'u anaa.